posachedwapa tikupatsirani zomwe wayankhula Paul Kalindo lero lino pa 11 March 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. The DC Nyakuleke mwana woopsa kwambiri amene sindigwedezeka olo mutapanga propaganda yotani, olo mutandinamizira zinthu motani, olo mutatumiza mavidiyo motani, ineyo ndili nga ndi Amalawi, ndipo siningaope china chilichonse olo chitabwera. Ikakhala unyolo ndeya ndikudya kwanga. Olo mutatani ndiponso mukuchita bwino kumatulusa mavidiyo angawo chifukwa ndikutchuka everyday. Ndikuthokozeni a media team ya MCP chifukwa cha propaganda imene mwayiyamba yofuna kuti muthane ndi ine, komatu ine ndiye sizithekatu. Anayeserapo anzanu ena mbuyo mukoma ambiri anamwalira kufuna kuti ati athane ndi ine. Inunso mukapusa mmodzi azipita chifukwa ine sinimagawa masiwiti ndipo sindimacheza. Ndipo makamaka panopa pamene tikupita kuzisankho, pamene mukufuna kuti muchite divert anthu people's attention, kufuna kuti asamakhulupirire zimene ine ndimanena koma azikukhulupirira neno tigubudusana ndipo sitinati. Ine sinimaopa china chilichonse, ndipo ndikupempheni kunena kuti mavidiyo okhuza ineyo muziatulusa daily. Koma Amalawi ndikuuzeni, Amalawi alero anasukusula. Ngati mukuona ngati Malawi walero ndi wazulo amene Amalawi amapusisidwa wamba, mukungotaya nthawi. So ndikuthokozeni a media team ya MCP amene mukulimbana ndine, amene mukuyesesa to divert people's attention about me. Mukungotaya nthawi yanu. Ine ndizapitirira, ndipo ndizapitirira kukuswani, ndipo ndiulula zinsisi kuchokera ku State House konko pakana kukafika ku ministries. Makamaka panopa mmene tikuyandikira zisankho, mabudget amene mwapanga komanso njira zimene mwazikonza kuti mubere ndalama. Ndipo uku ku Reserve Bank iko lero tingokambako imodzi imene plan imene mwapanga kuti mubere ndalama. Ulendo wanu umene mukupita ku Maputo kukanamizira kusewera mpira, mufuna muchite chata ndege imene itenge kumene koko anthu ochuluka apite kuja kumatchedwa ku Mozambique kunamizira kuti mukupita kukasewera mpira mmene amapangira maiko onse, ndipo dziko la Malawi ligulu lomwero. Koma njira imene ndi kumene kuti kutulukire ma millions ambiri kofuna kupereka ku chipani cha MCP ndi President Lazarus Chakwera, imene yotu ndi Reserve Bank of Malawi. That's why munamutenga oilo ndikumulemba ntchito ndi cholinga kuti akuchitireni facilitate program imene yokuti mube ndalama za boma. Ndalama zija zimachokera ku parliamentiso zina ndi zimene mwazichita earmark kuti muzibe kuchokera ku Ministry of Finance. Zonsezo tikuziziwa, ndipo inu mukamapanga mbali ina yofuna kundi desera ine zina, inenso ndizipita so mbali ina chifukwa kuli anthu amene amakonda ziko lawo. Alipo Amalawi ambiri amene akunyasidwa ndi mmene zinthu zikuyendera, makamaka ku ulamuliro umene wa Lazarus Chakwera amene walephera miserably. Ndipo amene iyi siku limene lazisankho simuzakhulupirira zimene ziti zachitike, chifukwa ndikutha kuona Amalawi akubwera pamodzi, Amalawi akumanga chimodzi, Amalawi akuuzana chimodzi kuti ulamuliro uwu usapitirirenso chifukwa ukudyesa anthu mavuto manyeni. Amalawi azunzika, Amalawi akumana nazo. Kuyang'ana soya pieces zimene akuthamangira m'magrosari, kuyang'ana ufa umene akugula anthu, kumagula munthu half kilogramu kunena kuti afuna akangowa kupira anaphalala. Ndipo mwationesa zinthu zimene sitinazionepo ife, makamaka achinyamata amene tabadwa zaka zimenezi sitinazionepo. Mavuto azaoneni
choncho inuyo IMCP mukati mukukhala ndi maloto ozinamiza kuti boma ilili ati muwinaso pa 16 September mwina mukafuse amanu kawiri koma ine ndekha ndiye mwina kapena ma activist enawo kapena mwina mmatola ndikumapangira ziwembu ndikumasemera zinyawu mwina ndikumafuna kuti muzi apanga chipongwe koma ine ndekha ndiye wina azapita nane tafuna ndingokubwerezerani zimenezi chifukwa ine sinimagawa maswiti apolisi ambiri komanso maziphunzitsi ambiri padakali panopa akuzunzikabe ndi a NRB komanso a Malawi Electoral Commission. Sindimamvesa kuti kodi mukamapanga zinthu zanu zikapena mmene mmayambisa program yokuti mufuna muyambe program ya zisankho munalibe budget ndalama sizikubwera. It is very very unfortunate and very very worrying kunena kuti up to now maziphunzitsi ambiri sanalandire ndalama zawo kuchokera phase ya supplementary kuzafika phase ina imene analamulidwa ndi a court ija kunena kuti akapangeso kalembera wina kuchokera pamenepo kuzafikaso izi za transfers pitani mukapite ku Likwenu in Machinga mukapezeka kuti Likwenu in Machinga maziphunzitsi ma headmasters wonse amene anagwira ntchito sanalandire ndalama zawo. Mupite ku Machinga ho mukafike pakana kuntaja muona kuti kumene kujako anthu ambiri sanalandire ndalama zawo. Simmamva chisoni mukamuyang'ana mphunzitsi mene amakhalira salary yake ya mphunzitsi ndikunena ati inu a NRB komanso iwe Anabelo Ntalimanja ukuzunza anthu kwambiri and a police even kuzomba ambiri including Machinga a police sanalandire ndalama zawo. Izitu ndi kafukufuku amene tampanga malo ochepa chabe nanga kuli bwanji kuchitipa kuli bwanji kunthalire kuli bwanji kukalonga kuli bwanji kumwanza kuli bwanji kulikoma and Likoma mmaitenga ngati kumakhala anthu mwina ndi agalu and it is very very sad kunena kuti iniyo mumalandira ndalama zanu koma mukulephera kuwalipira anthu makobiri yawo okuti anagwirira ntchito. Kalembera wa NRB amene solero mukupereka ngakhale machini amene ndikumalembesa anthu mwachinyengo mizimu pakana lero anthu sanalandire ndalama zawo. Ndiye mukamali mufuna ati muzilimbana ati ndi Boni Kalindo instead of addressing those issues. Amalawi yakuzunzika kopya. Amalawi yakukhalira mphati ngati ziko lisirawo. Amalawi yasanduka anthu opempha. As we talk now, azimayi yena azunzika zulu ali stranded mu mzinda wa Mzuzu ataitanidwa ati afuna ati apite ku State House. Kutero akupita ku State House ati ya Mzuzu ati akapasidwa ati ndalama za ngongole. Kodito Amalawi nakuuza ntopaza kunena kuti kukubwera kumuona zinthu muja ndalama mulandira ndalama zokuti simunazionepo chifukwa wawa apenga ma ministers yawo apenga ma MP yawo apenga president wawo apenga aliyense wapenga pano pali jijiri kutale senta kwawo alendo sati abweranso liti alendo kutoko apo anali ndi plan yonena kuti kunzuzu kumene aliko ati asegulire bwalo la Mzuzu ndi a Ethiopian Airways akaniza ndege yawo. Inu pa Mzuzu paja anango mata matapo kaphula siku limozi ati aoneke kuti ati kunzuzu kwa kuti ati kuli chitukuko ndi amafuna kuti anzathuwo akasegulire bwalo la ndege la kuzuzu. Kwa wene Chakwera koma Chakwera ndiye chiseko cha mupana kupya. Kwa amene mwamuzungulira Chakwera amene mukumamunamiza siku lina muzamukomokesa chifukwa aliko ena ma ministers ena amatama akuona ngati anthu aja akabwera m'misonkhano moja anthu aja akubwerera iwo anthu akubwera m'misonkhano chifukwa muli ndi ndalama zoseweresa anthu akubwera m'misonkhano kuti mwina azangolandirako chakudya not necessarily kuti atafuna atazakuvotereni inu ndiye muli busy kumamunamiza Chakwera bwana ndipo tiwina bwana Malawi kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa kukufunani bwana
bwana MCP liposepose achewa 14 milioni ile chibadwireni chipitireni kusukulu sinambe namvapo kuti ati mtundu wa achewa ndo waukulu kwambiri kuposa mitundu ina iliyonse, ati mulipo 14 million. Mwayiwalira kunena kuti Central Region imene muliyo yazazanso ndi anthu obwera being capital city. Kuli anthu ochokera ku Nsanje, ochokera ku Mangochi, Ayawo, alomwe azaza kumene koko. Ndiye mukamawerenga anthu kumatenga ngati ndi achewa muzakhumudwa siku lake limodzi. Nangofuna ndikuziwiseni zimenezi kunena kuti siku lina muzalirira kuusi. Inalipo tu MCP yamphamvu yakamuzu koma inachoka mboma andi manyaka ngati awawa sindikukhulupirira kuti angalimbeso isi zingatheke. So ndikutukumbuseni Amalawi kunena kuti zisankho ziliko pa 16 September, zili ndi iweyo ukavotere mavutowa, zili ndi iweyo upulumuse ziko lako, upulumuse banja lako, upulumuse ana amene ambiri pakali pano pasakupita ku sukulu chifukwa cha kusowa kwa ndalama. Zinthu sizili bwino m'Malawi, ndi opusa yekhayekhayo amene akatenge voti yache pa siku limenero ndikumakavotera ati za uchisiru zangati zizi, ati za achakwera abwerereso ati mboma 5 years unless itakhala kuti ziko lili kupita kokutha. Ndiye kuti mwina kapenanso mwina kapena satanic yoita kufika pena pake, ndiye mwina anthu sakuziwa chimene akuchita mitu yawo yabalalika, ndiye mwina akavotera zimene zizi. Otherwise iweyo uziyimirire wekha, uzimvere wekha chisoni makamaka iwe wachinyamata, chifukwa achinyamata ambiri ndi anthu osusuka kwambiri mmene amasusukira maziphunzisiso nawo. Achinyamata ambiri sitikuziwa kuti kodi makamaka chimene timafuna ndi chani, kumaona olo oyimba amene anzerutu basi ali mitu bi ati misonkhano ya MCP zachibwana zenizeni. Ndafunanso ndikukumbuseni mama wa uno kunena kuti mademo amene amayembekezeredwa kuzomba aja ali lero, chifukwa mademo aja adalephereka. Ena ankanena kuti ayi aonabo awali atenga ndalama apasa anthu, ena iyayi aonabo awali akutumikira mwina zipani zina, koma chilungamo chache nchonena kuti aonabo awali titapanga kafukufuku sizikuwakhuza anali ku parliament. Ndipo tikunena panopa mademo aja adayima chifukwa cha nkhani ya matransfers ya meki. This morning mademo aliko kuzomba, palibeso amene ati alese mademo. Ndikupempheni nonse ozungulira kuzomba mmene ndimakuziwirani, tatulukani this morning, tatulukane anthu adziwe, ziko liziwe, President Chakwerayo aziwe kunena kuti things are not well in Malawi. Zomba ndi city imene kapena ndi dera ndi district imene kunali china chilichonse, koma panopa anthu akukhalira mphati, anthu akuzunzika kwambiri, kuyang'ana ma civil servants, kuyang'ana ndani aliyense akudandaula pena paliponse. So iyo maopsezana kumaopseza ma civil servants amene akukonza mademo kuti anawonso ayenjezeredwe ndalama malinga ndi kasale kochepa kamene mukafuna kuyenjezerana andale sikamatenga 2 days. Ndelero mwamba kumayimba mafoni kumaopseza anthu. Ziko lino democracy nawonso ma civil servants ali ndi ufulu omalandira ndalama zimene akufuna osakhala kumaopsezana. IMCP mwafikapo sopano mukumakhala m'magulumu ndikumaona kuti kodi pa WhatsApp pano akulankhula ni ndani, ndicholinga kuti mumuchitire report. Mukungotaya nthawi kunja kwacha basi, kwakucherani mukuuluka mukutamba ndi anthu akuonererani. Mwayaluka ndipo pa 16 pano mukonzekere ulendo wanu opita kwa amanu chifukwa Amalawi sakukufunani. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.